Спонсор программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Kerçekten de endi aqşam vaqtı yaqınlaşa ve demek ki, iftar vaqtı da yaqınlaşmaqta. Bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat doquznı 41 daqqa keçkende kirecektir ve ezannen beraber oraza tutqan bütün musulmanlar, yani Aqmescitte yaşağan musulmanlar bu vaqıtta, diger şeerlerde yaşağanlar biraz bir qaç daqqa farqnen öz orazalarını açacaqlar ve Allah cümlemizniñ orazalarını qabul etkenini tileymiz. Nevbetteki Ramazan bereketi programması bizler ATR telekanalı ve Al RTV Rusiye musulmanlar telekanalınıñ efirinde çıqmaqtamız ve bugün bizler iftar beklentisinde daa çoqça bizni beraberleştirgen sofralar aqqında söz etecektirmiz, atta Quran-ı Kerimniñ bugün keçecegimiz ayet-i şerifte de sofra aqqında buyurılmaqtadır. Bizler içün Ridvan ocamız Quran-ı Kerimniñ altıncı cüzında keçken ayetni azırladı, çünki bizler bugün altıncı cüzni oqumaq kerek edik. Ve keliñiz, Ridvan ocamız bizler içün altıncı cüzdan saylağan bu ayet-i şerifni ve onıñ manasını beraberlikte ögreneyik ve añlamağa tırışayıq. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulû mimmâ razakakumullahu halâlen tayyiba vettequllâhellezî entum bihi mu'minûn. Sadakallâhu'l azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli müslüman qardaşlarım, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz ep beraber Ramazan ayınıñ altıncı kününe yetiştik. Allahu Teala tuttığımız orazalarımıznı qabul eylesin. Bir de biz altıncı cüzdemiz ve Maide suresiniñ 88-nci ayet-i kerimede Allahu Teala oquduğım bu ayette bizlerge böyle buyuralar, Ve kulû mimma razakakumullahu halâlen tayyiba. Allahu Teala tarafından sizge rızıq olıp berilgen aştan elâl ve temiz olğan soyunı aşañız. Vettequllâhellezî entum bihi mu'minûn. Ve özüne iman ettigiñiz Allahu Tealâğa qarşı kelmekten de saqınıñız. Allahu Teala bu ayet-i kerimede bizlerge aşadığımız aşqa diqqat etmemizni önem kösterip böyle aytalar, Birinciden aş elâl olması kerek, ekinciden temiz olması kerek. Çünki em aram, em elâl aş aşağan kimse sağlıqlı olmazdır. Aram aş adamnı em bedenine, em sıhhatına, em de maneviyatına zarar ketirir. Amma elâl aş adamğa, inşallah, em maddiy, em maneviy taraftan faydalı olur. Bu munasebetnen bu aşlar künümizde elâl olğan soyları aram olğan soylarından pek daa çoqtır. Onıñ içün Allahu Teala bizlerge elâl olğan soylarnı seçmemizni tavsiye eteler. Çünki aram olğan soyları bizim kerçekten Allaha qarşı kelecekmizmi yoqsa Allahu Tealânıñ bu emrini yerine ketirecekmizmi dep ögrenmek içün bir sınavdır. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ise bizlerge aş aşandığı vaqıt diqqat etmemiz kereken bir qaç tane ususqa işaret ettiler. Keliñiz ep beraber bu ususlarnı ögreneyik. Birinciden, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aş aşandığı vaqıt sağ qolnen aşamamıznı bizlerge emir buyurdılar. Ve sol qolnen aşağan kimseler içün sol qolnen aşama, çünki sol qolnen şeytan aşaylar dep o kimselerni tenbiyelediler. Böyleliknen, sağ qolnen aşağan bir adam sofra başına oturdığı vaqıt Allah'ın adını añıp, Bismillâh dep oturması kerektir. Ve aşını aşadığı vaqıt da Bismillâh dep aşaması kerektir. Böyle yaptığı vaqıt Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sofrağa şeytanlarnıñ kelmeycegini ve şeytanlarnıñ olarnen beraber aş aşamaycaqlarını bizlerge haberdar ettiler. Böyle sofralarda Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir de aile fertleriniñ ep beraber aşamalarını bizlerge buyurdılar. Çünki bereketniñ topluca aşanılğan sofrada olduğını bizlerge haber etip böyle buyurdılar, Ateşte pişken aşlar er episi bir qazanda piştigi içün, bir olduğı içün siz öz ögüñizden aşañız dep buyurdılar. Qomşunıñ yanından aşamañız, dep buyurdılar. Amma, eger meyva çeşitinden aşlar keldiği vaqıt, meyvalar farqlı olduğı içün, kimisi daa yahşı pişken, kimisi daa yahşı, daa dülber, daa büyük köründigi içün, adamğa istedigi soyundan seçmesini Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem izin berdiler. Bu munasebetnen sofra başına oturdığımızda sağ qolumıznen Bismillâ dep, ögümizden aşamamız kerek. Bir de sofra başından soñ damlasına qadar, soñ parçasına qadar, soñ ötmek ufağına qadar aşap bitirmekten, bitirmeden sofradan turmamıznı bizlerge tavsiye buyurdılar. Çünki siz de bereketniñ qaysı bir parçasında olduğını bilmeysiñiz, onıñ içün bir şey qaldırmayıp, yahşı etip sünnetlep, temizlep, öyle sofrañızdan turıñız, dep buyurdılar. Allahu Teala bizlerge Onıñ emirini yerine ketirgen, elâl ve temiz aşlar aşağan kimselerin arasında eylesin. Bizlerge inşallah bu mübarek künde bereketini inşallah saqlamayıp bol-bol yağmurdayın yağdırsın. Diñlediğiniz içün Allahu Teala sizlerden de razı ve memnun olsun. Allah cümlemizniñ sofralarımıznı bol ve bereketli eylesin, hususan iftar vaqtında donatılğan bizim sofralarımız daa lezzetli olğanını isteymiz. Ve, sayğılı seyirciler, bunı da qayd ete bilemiz, Ridvan ocamız bizge Peyğamber Efendimizniñ sünnetinden bazı tevsiyelernen paylaştı ve o yerde aytılğanı bütün keseciklerni bitirmek meselesinde, elbette ki, Ridvan ocamız aytqanı kibi, yani insannıñ ögüne qoyulğan yemekten er şeyni bitirmek, akis alda er kesniñ ögündekini bitirmek kerek degildir. Lâkin bilemiz ki, pek lezetli aş olsa, insan belki de özüni tutamaz. Meselâ, bizim ögümizde şerbet tatlılıqları bar, lâkin bizler özümizni tutmağa tırışamız ve bu da bizim içün sabır imtihanıdır. Bilgenimiz kibi, şerbet tatlılıqları eñ lezetli şarq tatlılıqlardan biridir. Rahat lokum ve türk pahlavası bizim soframızda bulunmaqta, siziñ sofralarıñızda da o olğanını tileymiz. Ve, sayğılı seyirciler, bunen beraber tatlı yemeklerden ğayrı bizler Kerçekten de nezetli, bizim medeniyetimizge kelgen farqlı yemekler aqqında da bazı malümatlarnı qıdıramız ve Zemine hanım Yusufova bizler içün bugün azırla bilecek daa bir meraqlı yemekniñ inceliklerini ögrendi ve keliñiz bu sultan kebap ne olğanını ondan ögreneyik. Müzine hanım, selâm aleyküm. Körgeniñiz kibi, bir özüm degilim, bütün seyircilerimiz ile beraberlikte biz bugün keldik. Ve, elbette, biz bugün nasıl sırlarnı açacamız, neni pişirecemiz? İlk önce Ramazan ayımız mübarek olsun epimiz içün. Bugün Osmanlı mutfağınıñ sultan kebap degen yemegini pişirecemiz. Ne kerek Onıñ bizge? içün bir kilo kemiksiz, evet, Tavuq eti, üç, üç tane soğan, yeşil nohut, qaşqaval ve süslemek içün tomatesler kerek. Patlıcan, onı ayrı qızartacamız, evet. Tadını qoşmaq içün spetsiyalar. Baharatlar. Demek, başlaymız. Neden başlaycaqmız? Başlayıq ilk önce etten. Zemine, men etni keskende, sen soğannı doğraya bilersiñ. Dostlar, körgeniñiz kibi, biz endi biraz azırladıq er şeyni, em de etni biraz kestik, em de soğannı, em de haşhavalımız endi azır. Müzine hanım, Ramazan ayına nasıl kirdiñiz, nasıl qarşıladıñız? Ramazan ayı er daim beklenilgen bir ay, onıñ içün ondan daa Bir qaç ay evelsi azırlandıq oña. E, kirdik, şükür. Soğannı biz doğradıq, şimdi senege keçeyik. Şimdi patlıcannı doğraya bilermiz. Onı ince-ince böyle. Dörtköşenen yapmaq kerek. Kerek. Önceden, soñra biz onı endi evvel yapqan edik, biraz tuzlı suda onı tutmaq kerek. Demek, er şeyni evelden azırlap, soñra ise. On beş daqqadan evvel. Yani on beş daqqa suda olmaq kerekmi patlıcan? Sayğılı dostlar, körgeniñiz kibi, er şey endi azır ve endi nevbet-nevbet bunı qavurmaq mümkün, öylemi? İlk önce patlıcandan başlayıq. Yani mında çoqçaraq yağnı qoymaq kerek. Evet, bol yağnen qızartıla. İçinde olar yüzmege kerekler. Ve böyle qırmızı olğanı vaqtında. Qırmızı tüste olğanı vaqtında, e, endi çıqara bilemiz. Demek, patlıcanlarımız endi azır, qırmızı-qırmızı böyle altın tüste oldı. Evet, şimdi de zaman keldi tavuqımızğa. Azırlıqlarımız ne derecede? Körgenimiz kibi, suv, tavuqnıñ suvu çıqtı, çıqa. Endi ise soğannı ilâve etmek mümkün. Demek, bizde şimdi neler bar, neler yoq, Müzine hanım? Şimdi yeşil biberni ilâve etemiz oraya. Ve endi böyle dadı içün tuznı qoymaq kerek. Endi tomatnı da ilâve ettik. Şimdi mümkün yeşil nohutnı anda qoymağa. Bu yemekni men daa Türkiyede eken, anda musafirlikke kettik ve bir ev hanımı bizge bunı ögretti. Aslında men eşittim böyle yemekniñ adını, dadını baqmadım, lâkin Türkiyede ğaliba pek meşur yemeklerden biri. Em de işte bazı insanlar et yemegenler, tavuq yemegenler içün olarğa bu kebap türü yahşı. Endi azırmı? Endi azır ve patlıcanlarnı etlerge qoşmaq mümkün endi. Demek, patlıcanlarnı qoşamız, ya? Qarıştırıp qoydıq, endi neler yapacamız? Şimdi zemine biz hamurğa keçemiz. Hamur evelden hazırlap qoydım. Bir yumurtadan, bir bardaq sudan ve tuzdan ibaret hamur. Lavaş yapraqları kibi oldı, ğaliba. Lavaş kibi oldı ve incecik olmaq kerek. İçine bir boğçaçıq kibi yapamız. Yani şimdi içine qoymaq kerek. Azar-azar. Yeterlimi? Soñ qapatamız ve önceden yağlanmış tavanıñ üzerine qoyamız. Ekincisini de aynı şekilde yapamız. Sayğılı dostlar, mına böyle güzel torbaçıqlarımız oldı. Şimdi ise aşımız aman-aman azır, lâkin daa yapılacaq şeyler bar. Üstüne de zemine beşamel sousını qoyamız, o. Azar-azar, Azar-azar qoyamız, amma episini qapatsın üstüni. Yani şimdi biz onı pişirmek içün qoyğanda, o biraz iriycek. Torbaçıqlarımız aman-aman azır. Şimdi ise biz olarnı furunğa qoyamız. Furunğa qoyamız, 200 derecege. Ve ne qadar tutmaq kerek olacaq? Qızarğanca qadar. Sayğılı dostlar, on beş daqqa devamında biz bekledik ve şimdi baqacamız, aşımız oldumı, yoqmı. Şırılday, em de biraz qızardı, ğaliba oldı. Qızardı, aha, üstüne şimdi. Qaşqaval qoymaq kerek, ğaliba. Qaşqaval birden iriy. Amma biraz daa. Qoyacamız fırınğa, e? Bekletmek kerek. Ve şimdi ne qadar turacaq anda? Bir beş daqqa turacaq. Dostlar, mına böyle güzel aşımız oldı. Biz bugün Müzine hanımnen beraber kerçekten de türk yemeklerini pişirmege tırıştıq. Sultan kebapnıñ hamurını yapmaq içün bizge bir yımırta, 200 gramm suv, qattı olması içün ise unnı kerekli derecede qoşmaq kerektir. İçine bir kilo tavuq filesi, üç patılcan, bir biber, bir şorba qaşığı tomat, 200 gramm soğan, 200 gramm yeşil nohutnı qoydıq. Ve sous, 50 gramm yağ, eki şorba qaşığı un, 200 gramm süt ve tuz, qara biber kerek oldı. Bizni davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Allah razı olsun, men sizge sağ oluñız deyim. Dostlar, ümüt etem ki, siz de yaqın zamanda yaqınlarıñıznı mına böyle güzel yemekler ile sıylaycaqsıñız ve türk dünyasına daldıracaqsıñız. Sofrasına sultan kebapnı qoyğanlar sultanlar kibi yaşarlar degen fikirdemiz ve ümüt etemiz ki, bu bizim tevsiyelerimizden siz de faydalanırsıñız ve bir de bir iftarlardan birisinde öz aile azalarıñıznı böyle kebaplarnen de quvandırarsıñız. Lâkin bundan da ğayrı, sayğılı seyirciler, cümlemizni er iftarda quvandıra bilecek daa bir meraqlı şeynen paylaşmağa isteymiz. İslâmda bilgenimiz kibi, sağlam yemekke çoq diqqat ayırılmaqta ve atta Quran-ı Kerimde böyle sağlam ve şifalı şeylerge diqqat ayırılmaqta. Ve bugün bizler daa bir rubrikamıznı başlamağa isteymiz, böyle sağlam şiyçekler aqqında bizler içün bizim mühbirlerimiz qısqa malümat azırladı. Ve keliñiz, Quran-ı Kerimde keçken böyle eñ şifalı şeylerden birisi aqqında bugün hatırlayıq beraberlikte. Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellâm dedi ki, Sizge şifa içün eki şey berildi, bu bal ve Qurandır. Kerçekten de, Quran da ziyade ruhumız, bal vucudımızğa şifadır. Balnıñ faydası ve balqurt aqqında Qurannıñ Nehl suresinde 68, 69-ncı ayetlerde söz yürsetile. Rabbiñ balqurtqa dağlardan, tereklerden ve insanlarnıñ yapqan asmalarından özüñe evler, qobalar ediñ, Soñra meyvalarnıñ er birinden aşa ve Rabbiniñ saña qolaylaştırğan yapıluv yollarına kir, diye ilham etti. Olarnıñ qarınlarından çeşit renklerde bal çıqar ki, onda insanlar içün şifa bardır. Elbette, bunda tüşüngen bir qavım içün büyük ibret bar. Tüşüngenler, yani alimler, elbette, balnıñ şifalı hususiyetlerini tedqiq etmege devam eteler. Olarnıñ aytqanlarına köre, balnıñ bir tamçısında insannıñ sağlığına faydalı olğan yetmişten ziyade madde bar. Onıñ terkibine fruktoza, glükoza ve daa bir sıra faydalı mineral ve vitaminler kire. Balnıñ içine çoq vitaminler kire. Bu vitamin A, vitamin E, B gruppası vitaminler, çoq mikroelementler ve minerallar kire. O çoq hastalıqlardan, hastalıqlarnı şifalamaq yardım ete, pek faydalı bir şey. Bal, çoqusı şifalı melem, yani maz ve kremler terkibine kire. O, bir sıra hastalıqlarnıñ profilaktikası içün ya da tedaviylev protsessinde diger ilâclarnen beraber qullanıla bile. Birinciden, bal suvuqlanuv hastalıqlarından şifa etmege fayda ete ve o, immunitetni kötere. Ekinciden, bu adamnıñ terisine pek faydalı bir şey, onı yaşlatmağa yardım ete. Üçünciden, bu soñki vaqıtlarda çoq olğan rak hastalıqlardan da bir fayda ete. Er bir adamnıñ içinde öyle qafesler bar, o, Olar bölüneler, onıñ içün rak ösmege başlay. Bal ise, onıñ içine biflavonoid kibi maddeler kire ve bu maddeler bu rak qafeslerini bölünmege bermeyler. Çoq faydalı bu aqciger degen lögkiye içine faydalı ve öyle hastalıqlardan, bronhit kibi, laringit, bu hastalıqlardan da çoq fayda ete. Amma şunı qayd etmeli ki, bir yaşını toldurmağan balaçıqlar ve allergiyası olğan insanlarğa bal yasaqtır. Qalğanları içün ise, lezetli tatlılıq ve ğayet faydalı tabiiy ilâcdır. Quran-ı Kerimde bal aqqında aytılğan olsa, elbette ki, biz bu acayip şeyge diqqatımıznı ayırmaq kerekmiz. Bu kerçekten de acayip bir şeydir, çünki kiçkene bir böceçik, balqurt, farqlı çiçeklerden yürip, o yerden öz bir şeylerini, bir şeylerini toplap, neticede farqlı renklerde bal çıqarğanı, elbette ki, acayip bir mücizedir bizler içün. Lâkin Allah içün bu pek qolaydır ve Quran-ı Kerimde bu kibi şeylerniñ keçkeni bizler içün, elbette ki, daa faydalıdır. Bilgenimiz kibi, Ramazan ayı bu Quran ayıdır ve Qurannıñ bu tevsiyelerine de biz mıtlaqa diqqatlı olmaq kerekmiz. Bu arada, sayğılı seyirciler, bizim balqurt kibi çalışqan semetdeşlerimiz Qırımnıñ farqlı köşelerinde yaşap, Ramazan eyecanını ep beraberlikte yaşamaqtalar. Ve tünevin bizim çekim taqımımız bir iftarnı ziyaret etti ve bu acayip bir iftar edi ve bu iftardan ğayrı endi bir quvançlı vaqianıñ paylaşması ve haber etilmesi edi. Nasıl bir haber olğan eken bizim köylerimizden birisinde, keliñiz, bizim levhamızdan beraberlikte köreyik. Alma Kermen köyü özgün dülberliginen ayırıla. Bu köyniñ camisi musulmanlarnı daima birleştire. Muqaddes Ramazan ayında Alma Kermende kerçekten de quvançlı vaqia yüz berdi. Abdulmeinovlar qorantasında büyük közaydın, olarnıñ dörtünci oğlu Halid dünyağa keldi. Bu munasebet ile aile camide aqiqa ve iftarnı keçirdi. Aqiqa musulmanlarnıñ sunneti olıp, Allahnıñ nimetini qabul etip, oña şükür etip, sevinç ve razılığını köstergen güzel adettir. Akika degen şey Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında yapılğan ve bizzat kendisi torunlarına yapqan. Balanıñ doğğanında, yedi künlük olğanında saçını tıraş edip, o saçındaki olan tıraş edilgen saçqa akika dene ve bu saç tartılıp, qaç gram kelse, o qadar gram altın veya da aqçası bir fakirge berile. Ve arqasından oğlan bala olsa, eki qurban, qız bala olsa bir qurban soyıp, aş pişirilip, insanlarğa dağıtılıp, işte köz aydınlığı, Allahnıñ bergen nimeti içün bir şükür olaraq kesilen bir qurbandır. Kelgen musafirler iftarnı teşkil etken Seytveli ağanı em Ramazan ayınen, em yañı dünyanen hayırlay ediler. Sebep oldı, bu başta bir Oraza vaqtında iftar yapmağa niyetlenemiz yılda. Em bu yıl eki daa quvanıç, Alla Taala bizge bir evlât berdi, oğlançığımız oldı. Em beraberleşip aqiqa yapıp, iftar yapayıq dep, mına öyle niyetlenip, böyle dostlarnı, soy-soplarnı böyle çağırıp, böyle yapamız. Azırlıq devamında iftarnıñ aşçısı lezetli plâvnı pişirip, yüregini toldurğan duyğularınen paylaştı. Alhamdulillah, quvanam, sevinem, çünki musulman musulmanğa yardım etmekle boynun borcu. Em de musulmanlar bir-birlerinen qol tutsa, bereketli olur, yahşı olur. Bizlerden de ibret almaq kerekler. Menim de çoq balam bar, 18 dane torunım bar. Olarnıñ da çoq olsun dep quvanğanımdan keldim ve yardım etem. Ve olarnıñ da, ümüt etem, çoq balaları ola bilir dep. Caminiñ azbarını öz güzel sedalarınen ve külkünen yaraştırğan balaçıqlar kelgen musafirlerge ayrı hoşnutlıq bağışladılar. Qartlarımız aytqanı kibi, biz ne qadar çoq olsaq, o qadar da bahtlımız, bereketlimiz, quvançımız da o qadar da ziyade olur. Bizim halqımızğa pek çoq olmaq kerekmiz. Neçün deseñiz, bizim halqımıznıñ yarısı sürgünlikte ğayıp oldı, öldi. Onıñ içün olmağanda dört, beş, ondan da ziyade bala olmaq kerek. O şimdiki yaşaytta er bir şey bar. Amma bizler, bizim vaqtımızda aşama ötmek bile tapmağanda, kepek bile tüyüp aşay edik, tapsaq. Dört dane balamız bar edi. Mına, Allağa şükür, şimdiçik bugün 12 dane torunım bar, dört-beş dane torunımdan da balalarım bar. Halqımız arasında böyle tedbirlerniñ emiyeti ğayet müim olğanı bes-belli. Mında samimiy tilekler, umumiy quvanç em de Allahnıñ şartlarınıñ yerine ketirilmesinden acayip qardaşlıq, dostluq, muabbetlik, birlik müiti sezilmekte. Elbette ki, Qırımda qırımtatarlar ne qadar çoq olsa, bu bizlerni ancaq sevindirecektir ve tünevinde ve eminim ki, bugün de bu kibi iftarlar keçirilmekte, yani ailelerde, qırımtatar ailelerinde daa yañı dünyalar peyda olğanı munasebetinen de mahsus aqşamlar keçirile ve iftar sofralarında bizim vetandaşlarımız toplanılmaqta. Ve bundan da ğayrı şunı da ayta bilemiz, qırımtatarları tek Qırımda degil de, diger memleketlerde ve atta diger qıtalarda da bulunıp, Kendi milletine faydalı olmağa tırışalar ve bu kibi arqadaşlarımızdan birisi şimdiki vaqıtta Frenkistanda buluna, o yerde tasil ala. Aziz bey Abdurahmanov şimdiki vaqıtta bizim Skype bağımızda bulunmaqta ve keliñiz, onı da hayırlayıq ve olarda Ramazan ayı nasıl keçkenini sorayıq. Aziz bey, selâm aleykum, aqşamıñız hayırlı olsun. Ya da aqşam degil, sizde daa üyledir. Ramazan ayıñız sizge hayırlı olsun, Qırımdan sizni hayırlaymız ve aynı zamanda sizde de Ramazan nasıl keçkenini soramağa isteymiz. Yani bu ay o yerde nasıl keçe eken aceba? Pariz büyük, çoq milletli bazar kibi duyula. Amma camilerde tabiy Ramazan ruhu bar. Pek çoq musulmanlar toplana ve insanlar bir-birine daha diqqatlı ve merhametliler. Bu kibi iftarlar da sizde keçirilemi? Yani iftar aqşamları beraberlikte cemaatnen beraber toplaşasıñızmı? Öyle şeyler olamı? E, ebet ola. Mında Parijde, şeerde 25 cami bar ve ellige yaqın namaz odaları bar. Eñ büyük cami, Paris, Paris Büyük Camisi, Avropanıñ eñ büyük camileriniñ birisidir. Dünya cenki boyunca Fransa tarafında canını kaybetken 70 biñ musulmanlarnı añmaq içün qurulğan. Demek ki, Frenkistanda, Parijde, hususan, 70 biñ cenkte elâk olğan musulmannıñ hatırasına cami qurulğan. Bu kerçekten de büyük bir camidir, merkeziy cami. Ve, Aziz bey, asılında, o yerde diger qırımtatarlarnen de körüşkensiñizmi, aceba? Qırımtatarlar çoqmı anda? Pariste bir qırımtatarı ile körüştim, amma o da Poloniyağa ketken. Aha, demek ki, böyle tanışlarıñız çoq yoqtır o yerde. Öyle olsa, belkim de o yerden mındaki qırımtatarlarğa bir selâmıñız olsa, buyurıñız. Ramazan ayı hayırlı olsun! Allah tınçlıq ve selâmetlik bersin halqımızğa, Vetanımızğa ve bütün musulmanlarğa. Çoq sağ oluñız, Aziz bey. Bu dualarnen biz de er aqşam bulunmaqtamız Qırımda. Allah sizden razı olsun. Ve, sayğılı seyirciler, böyle körgenimiz kibi, bizler dünyanıñ çeşit köşelerinde yaşağan bizim vetandaşlarımıznen bu ay devamında bağ qurmağa tırışacamız. Şimdi ise Ramazan bereketi programması devam ete ve bizler içün Seyitcelil qardaşımız meraqlı bir tevsiye azırladı. Bugün ise o nasıl tevsiyeni biznen paylaşacağını keliñiz endi beraberlikte köreyik. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Qanı, daa bir tevsiyemiz barmı bugün? Elbette bar. Bugünki tevsiye kün evelden EEVlerni belgilemeknen bağlı. E, E, V. Nedir o? Añlatam, eñ emiyetli vazifeler. Eñ. Eminim, bu mubarek künleri işlerimiz çoq, müim işlerimiz de bar. Körüşüvler, ağır işler, leyha ve ilâhre. Olarnı ne vaqıt yapmaq kerek? Saba, aqşam ya da üyle vaqtında. Elbet, siz oraza tutqanıñızda kün devamında küçüñizni coyasıñız ve aqşamğa yaqın küçsüz, aslı yoq olıp kete. Demek, sizniñ eñ emiyetli vazifeleriñiz olsa, olar aqqında kün evelden tüşünesiñiz ve misal üç danesini belgileysiñiz. Olarnı mıtlaq yapmaq keregim ve planımızğa saba vaqtına qoyamız. İlk nevbette olarnı becerecekmiz. Temçitten soñra, aşağanıñızda, küçüñiz çoq olğanda ya da işiñizniñ birinci saatlarında, sekizde, doquzda, öz EEVlerni tezce bitiriñ. İnternette oturmañ, boş subetler keçirmeñ, çoq energiya talap etmegen işlernen oğraşmañ. Birinciden, diqqat ve atikligiñizni talap etken işlerni yapıñ. Diger işlerni üyle ya da aqşamğa qaldırıñ. Böylece, misal, üç. Üç tane eñ emiyetli vazifeni belgileseñiz, kün evelden ve künümiz semereli keçer, inşalla. Hayırlı aqşamlar ve körüşkence! Er birimiz öz içün öz eñ emiyetli vazifelerini belgiley bile. Elbette ki, sayğılı seyirciler, yani işimizge köre, yaşayışımızğa köre bu vazifeler farqlı olmaq mümkün. Lâkin Seyitcelil qardaşımıznıñ bizge bergen tevsiyesine köre, demek ki, bizler eñ emiyetli vazifelerni künümizniñ birinci yarısına qaldırmaq kerekmiz. Yani bizim küçümiz daa çoq olğan vaqıtta olarnı bizge yapması daa qolay olacaqtır. Ve bundan da ğayrı, sayğılı seyirciler, daa bir vazifemiz aqqında unutmayıq. Yarın, inşallah, cuma künüdir ve cuma namazı, inşallah, saat ekige yaqın olacaq, yani on beş daqqadan eki endi camide olsaq, bu bizler içün daa hayırlı olacaqtır. Yani Ramazan ayınıñ ilk cuma namazı yarın qılınacaqtır Qırım camilerinde. Alla cümlemizden bu cuma namazlarımıznı ve cuma kününde yapılacaq dualarımıznı da qabul etsin. Cuma künüñizni daa yahşı yaraştıra bilecek bir şeyimiz daa bar, bu bizim soframıznı yaraştırğan şerbet tatlılıqlarıdır. Yarın cuma namazın, yani cuma künü bir-biriñizni ziyaret etseñiz, men bellesem tatlılıqlarnen biri-biriñiznen paylaşsañız, daa yahşı olur ve bu künüñiz daa tatlı ve daa lezetli eyecanlarnen belgilenecektir. Sayğılı seyirciler, hatırlata bilemiz, bugün iftar vaqtı Aqmescitte saat doquznı 41 daqqa keçkende kirecektir. Bu vaqıtqa qadar daa bizim bir qaç daqqamız bar ve bu vaqtımıznı duanen ve hayırlı işlernen keçirmege tevsiye etemiz ve yarınki programmalarımızğa qadar sağlıqlaşamız, erklerde körüşeyik. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Ey Allahım! Çin yürekten Saña dua ile nida etemiz. Allahım! Bizni caillikten ve şeytannıñ vesveselerinden qorçala. Bizni temizlengen ve günahlardan uzaq turğan qullarıñdan eyle. Allahım! Sen Celil ve Cebbarsıñ. Azamet ve soñsuz qudret saibi Sensiñ. Ya Rabbim, adaletsizlikke qarşı musulmanlarğa yardım et. Zalimlerniñ zulmı özlerine zarar ketirsin. Allahım, Saña iman etken qullarıña duşmanlıq yapqan ve müminlerge qarşı küreşken, qasten zarar bergen ve hainlik yapqan şerefsizlerge cezasını Özüñ ber. Rabbimiz, bizni doğru yolğa qavuştırğan soñ qalplerimizni bozma. Bizge rahmet bağışla, lütfı eñ bol olğan Sensiñ. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока.